Ech begréissen Iech ganz häerzlech hei op der grousser Concertsuergel vun der Philharmonie vu Lëtzebuerg. Mäin Numm ass Léon Marx, ech schaffe seit 2005 hei an der Philharmonie am technesche Beräich an ech hunn déi grouss Freed an déi grouss Éier, Iech haut den technesche Volet vun der grousser Concertsuergel aus der Philharmonie kënne virzestellen. Als technesche Volet schwätze mer hei iwwer d'Gréisst vun deem Instrument. Déi éischt Plaz ass déi al Kathedralsuergel, en Instrument mat 84 Regëster, wat momentan ofgebaut gëtt a renovéiert gëtt. Mär hunn hei 83 kléngend Regëster, also figuréiert déi grouss Concertsuergel vun der Philharmonie op Plaz Nummer zwee hei zu Lëtzebuerg. D'Instrument ass 2005 vun der Firma Schuke gebaut ginn an Mär hunn hei eng Installatioun gehat, déi iwwer 4 Méint gaang ass. Wat bei där Uergel hei ervirzesträichen ass, dat ass elo net onbedéngt d'Regësterfamillen, déi fënnt een och bei anere groussen Uergel ähnlech. De groussen Ënnerscheed ass, dass mer hei an engem Concertssall sinn, net an engem Kiercheraum, wou mer hei zu Lëtzebuerg traditionell mëttel bis gréisser Instrumenter erëmfannen. Mär hunn hei puer speziell Fonctiounen, wou ech haut wollt de Wäert drop leeën, fir Iech déi eng Kéier kuerz ze presentéieren. Dat war eng sougenannten Tastenfessel additiv. Dat heescht, ech kann entweder en eenzelen Toun oder, jee nodeem wat ech derzou drécken, fesselen, afréieren, bis zu deem Moment wou ech déi Fonctioun erëm desaktivéieren. Dann hu mer eng sougenannten Tastenfessel auslösend. Der gesitt den Ënnerscheed, bei der Tastenfessel auslösend gëtt dee Moment wou ech en neien Akkord oder en neien Toun drécken, dat virdrun automatesch desaktivéiert. Als drëtt Funktioun giff ech iech gär de Crescendo-Walz, also dee klasseschen Regësterschweller vun der grousser Concertsuergel hei presentéieren. Deen ass an dëser Ausféierung als Walz ausgefouert, iwwer 60 Sequenzen, dat heescht de Regëster si vun enger Minimalbesetzung bis zum groussen Tutti vun der Uergel programméiert an den Organist kann déi ofruffe wärend dem Spillen iwwer d'Dréie vun dëser Walz. Déi sougenannte Windabschwächung erlaabt et dem Organist, wärend dem Spill Afloss ze huelen op d'Wandversuergung bei der Uergel. Mir kënnen esou zwëschen quasi 0 an 100 Prozent variéieren, wat e ganz spezielle musikaleschen Moment wäert duerstellen. Déi 83 Regëster vun dëser Uergel verdeelen sech iwwer 5 Wierker. Mer hunn d'Haaptwierk, mer hunn de Positiv, mer hunn de Récit, de Solo an d'Pedalwierk. Véier vun dëse Wierker stinn an sougenannte Schwellkästen. Eng Uergel kann net mat engem eenzele Regëster méi haart oder méi lues spillen, andeem ee méi fest op d'Tasten dréckt. De Klang ass ëmmer plus ou moins gläich bleiwend. Dat heescht, mir hunn just zwou Méiglechkeete fir méi haart oder méi lues ze spillen, entweder mir regroupéiere méi Regëster, entweder am selwechte Manual, oder mir koppele se erof. Beziehungsweis déi zweet Méiglechkeet, déi ech Iech wëll hei presentéieren, Mär setzen déi Regëster an e sougenannte Schwellkasten. Dat sinn Unitéiten, déi si schaltig gebaut, déi zur viischter Säit eng Jalousiefront hunn, déi den Organist kann op oder zouman, andeem en op déi Pedallen hei dréckt. Mär maachen zou, mär maachen op. Dat eleng ass net ganz extraordinär, mee déi Uergel hei huet och Pedalregëster an engem sougenannte Schwellkaste stoen. Iwwer déi Funktioun hei kann ech och e Pedalregëster méi haart oder méi lues spillen. Eng kleng Feature vun dëser Uergel ass dann den Accouplement vum Pedal op den Haaptwierk. Normalerweis ass et jo ëmgedréint, dass mer fir de Renfort vum Pedal kënnen sämtlech Wierker erof kuppelen. Hei kënnen mer et zum Beispill och ëmgedréint maachen. Als lescht giff ech iech gär erzielen, dass dës Uergel niewent engem festen Spilldësch hei, also d'Console fixe vun der Concertsuergel wou mer eis grad befannen, och nach e mobile Spilldësch huet, deen op der Bühn steet. De Concertsorganist preparéiert normalerweis säi Concert ënnen op der Bühn. Seng Registratur, déi en do ënnen agespäichert huet, kann en via USB-Stick hei an d'Console fixe iwwerdroen. Déi zwee Spilldëscher si quasi identisch ausgefouert, mat enger klenger Differenz, nämlech de Knäppchen hei uewen, wou mer eng mechanesch Manualkoppel hu vum Positiv op d'Haaptwierk. Hei an dësem Raum si 6.768 Päife verbaut op 83 kléngend Regëster. 6.768, neen, mär hunn eng méi, voilà. Esou eng Uergelpäif, déi mécht hiert ganzt Liewen näischt aneschters ewéi. Eppes aneschters kann se net, awer Gott sei Dank hu mer der jo 6768 an zesumme konnt der virdrun héieren, wat dat kann ausmaachen. D'Gréisst vun enger Uergelpäif kann leien zwëschen deene gréisste Regëster, déi mer hei hunn, déi ëm déi 9 Meter hunn, bis zu der klengster Uergelpäif, déi grad mol en Duerchmiesser vu mengem klenge Fanger huet. Voilà, mir sinn hei am Gehais vum Haaptwierk vun der Uergel. Hei befannen sech sämtlech Instrumenter vum Haaptwierk, wéi gesot. Mir gesinn hei d'Transmissioune vun den eenzelen Tasten. Wann den Organist, wéi gesot, ënnen eng Tast dréckt, geet déi Beweegung weider iwwer d'Wellebrieder zu den eenzele Ventiller. Wéi dat ausgesäit, kann ech Iech hei weisen. Voilà, an dësem loftdichte Raum hu mer d'Ventil, a wann den Organist ënnen d'Tast dréckt, geet dat Ventil op an d'Loft déi stréimt direkt an d'Uergelpäif. Mir sinn hei am Récit. Den Uergelbauer, deen normalerweis eemol virum Concert kënnt fir d'Zongeregëster ze stëmmen, ass normalerweis just eng Persoun déi kënnt. Dat heescht normalerweis bräicht een zwou Persounen, eng ënnen um Spilldësch an eng Persoun uewen an der Uergel déi selwer stëmme kéint. Mär hunn dofir eng sougenannte Stëmmvirrichtung hei uewen, am Prinzip eng Fernbedienung woumadder den Uergelbauer d'Uergel vun hei uewe ka bedingen. Well déi Persoun hei uewen net gesäit watereng Päif dass elo verstëmmt ass oder net, well déi melle sech net, kann den Uergelbauer mat der Telecommande hei all eenzel Päif usteieren, bis den dann déi fonnt huet, déi verstëmmt ass. Mir sinn hei elo um drëtten Niveau vun der Uergel. Hannert mär gesitt der de Rescht vum Flötbass, 16 Fouss, aus eisem Pedal. Den Uergelbauer krut deen net méi bannen an der Uergel ënnerbruecht, duerfir sinn déi Päifen hei uewen op der Uergel positionéiert ginn. Gläichzäiteg hu mer eng wonnerbar Vue op d'Schamaden an natierlech och de grousse Sall. Mir sinn um Enn vun eiser klenger Rondrees duerch d'Instrument vun der Philharmonie ukomm. Ech freeë mech op déi nächst 15 Joer grouss Concertsuergel an der Philharmonie a wie weess, vläicht gesi mer eis deemnächst bei engem Concert heibannen.